Jirikindeng Police Station angkang arlo Lamarang arong adung towe ajo apor thengpi kanghua motor kenepdunlong abirta nelitum apherangke Edward Tisso pen birta nangpale. Kedamtang ahut Nijang Karbi Anglong Mukroh along thengpi kanghua atum lapen ingnam raikom asai khei atum angbong hele kache-apdun ajok bangthrok apran damnang. Lapen det aphi tame non puanta thengpi kanghua atum ington nangvelang. Patumi anerlo apor ahut ihum amotor kanghua thengpi kethap damji ahut cheroktok atum thekdunlongsi Kheroni Southern Range along birta pisi tongsekot pen ingnam raikom asai khei atum dun pen ihum S four wheel a-truck Lamarang arong along nepdunlong cheklo. Kheroni Southern Range in-charge Harsing Kramsa pen pherangke atum aphan kapachinidun ke ingnam raikom asai khei atum kepon agari Tata Mobile tame pangthekthekthe atum inghupondetlo. Labangso Tata Mobile agari tame kedamtang arni kanghua thengpi kepon agari lo. Forest atum nepdun pen lapu-an arni ta forest atum aridengsi chebipon. Sitame patumi labangso agari Tata Mobile kosonsi kever longlok ma Range in-charge Harsing Kramsa alamthe arjupon ik sinang. আজি জুলাইত 19 তাৰিখ আমি ৰেঞ্জাৰ ছাৰৰ ইনফৰমেশ্যন মতে আমি ইয়াত লামাৰাং বুলি এটা জিৰিকিণ্ডিঙত আহিছোঁ। ইয়াত আমি এইটো S four wheel গাড়ী এখন পাইছে, কিন্তু আমি অহা ইনফৰমেশ্যন পাই পেলাই এইটো চাকাৰ ফ'ৰ হুইলৰ এইটো নাটটো খুলি দিছে এইখন। সেইকাৰণে আমি ফ'ৰ হুইল কাম নোহোৱাৰ পিছত আমি গাড়ীটো উঠাব পৰা নাই। সেইকাৰণে আমি এতিয়া JCB এখন, আমাৰ ৰেঞ্জাৰ ছাৰে আমাক JCB এখন যোগাৰ কৰিছে। JCBখন এইখনে হয়। এই JCB দি আমি এতিয়া ঠেলিবলৈ আমি চেষ্টা কৰি আছোঁ, গাড়ীখন আমি লৈ যাবলৈ। সেইকাৰণে আমি এতিয়া চেষ্টা চলাই আছোঁ। বৰ্তমানটো মানে আমি চেষ্টা কৰি আছোঁ আমি গাড়ীটো মানে উদ্ধাৰ কৰিবলৈ, কিন্তু কি হয় যে আগত